Shama nadhani Shama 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 Ego sare sanga enda na mvumburi neza musi ni muremu haraho bishikanye musamo wewe neza karibu ego wewe neza ramusana y'umushitsi karibu mwana karibu ngaho mwana w'umushitsi ego n'umushitsi karibu ego uranarushingira ngo hari n'akazuba urabona kuva mu gatondo umuntu yiruka ntibiba byoroshe hari akazuba kenshi niyashoboye ibize nyinshi ntibyoroshe ntibyoroshe ahubwo niyashoboye ari nyinshi raba unzanira amazi ndabe ko ndakujyanira kuko n'akazuba kari kenshi ego ndabe ndaguhe ariko mugabo no mugoroba n'uwo mwana oyo tekana nta kibazo ciwe kweri tekana no mugoroba kwera abana hageze ko baryama tekana ivyo urabimenya nta kibazo kibiri nakire mutware wanje agutembe neza ego ntemvye neza kweri ubu ndumva cari ku mutima kirururutse hama ivy'umwana vyo ivy'umwana rero uyu ni umwana imana yanyiheye imana yatanga umwana ngano ushobora kutabitahura ariko niko bimeze kuko nabaye ndiko ndagenda nyene ca nsanga ahantu ari amerewe nabi aha ubona nuko kuntu nuko namucanye ahantu nkamusukura neza nkamugura n'agahuzu ubundi bwobwo yarateye ikigogo wamuguriye impuzu ego ntazimuguriye kandi nibaza ko ntaco bitwaye kuko aha uyu mwana ashobora kutuviramo ikintu gikomeye gose reka kugitwara gute utabanje kugisha inama nta kuntu na kumwe twari kumanza kubivugana kuko ni ikintu cashitse ntari ndacitegure biba ngombwa yuko ndamufasha wasanze ari gusa none oya ntiyari gusa ariko nawewe iyo umubona ukuntu yari yambaye nawe wo kwisanga wamufashije ukamugura impunzu kuko yari ateye akagongo bimwe bidasanzwe mubwira ati nuwo navyaye hanze hanyuma ndabimenye ko ufise umwana hanze tekana vrema aho urashankekeranya ku buryo baza yuko ikintu nk'ico nahava ndagikora biranagaragara nta kintu nk'ico je nokora hanyuma ndakiguhisha mubwira basi ko ari watoye hanze ndabimenye oya ntabwo ari natoye hanze bibaye ivyo ntavyo nokora kuko nawe urabizi yuko ntahava nguhemukira urazi ko twibaniye neza kimwe gusa numva vyari bisanzwe ahubwo reka nganire n'umwana ni bukebuke uzobitahura bukebuke mwana ntugire ubwoba ntiwumva umenga ariko agaragaza ko umenga ntiyakwakiriye bizoza ni bukebuke ahubwo mbwira harya witwa gute ko sinibuse no kubaza kandi nagusanze mu bihe bikomeye gose witwa gute sinshobora kwitwa izina ryanje ryahise kuko hahise handika ni habi gose ndashobora kuca ngutorera izina rero nimba uvuga yuko numva ari vyoba vyiza ubu ngira ndagutorera akazina gashasha kubera birumvikana nimba iryo zina waribayemwo mu bihe bigoye ubu kuva uyu munsi nkisekeke kumenga ufise ubwoba nta ngorane n'imwe merci papa yego mwana ni ukuvuga wisanzure nta kibazo na kimwe n'uyo mama muzobana neza ndaza azobikunda azokwakira sheri wavyumvise yuko yaciye mu bihe bitoroshe navyumvise kuri papa wiwe kumenga none waciye ugira agashari nisi vyavuze ngo merci papa
ivyo ntibisanzwe umuvyeyi rega. aritwa umuvyeyi nawe yinyegeza bitera bikamenyekana. Erega umuvyeyi si ukuvuga wavyaye n'uwureze wese ashobora kwitwa umuvyeyi. Oya reka ndababise ubisigaremo n'uwo mwana wawe. Nta kibazo ndazi uzovyumva ni bukebuke. ndibaza yuko ubuzima tuzobuvamo tukaja mu bundi buzima tukabaho neza umwanya batuzeye. Naho naraje kukuraba hariya mwahora narababutse naho mwana wanje narababutse wahora imeze gute Nanje gutara amahera Shama yarwaye nshaka kumugurira imiti. yo Shama yarwaye Shama nazanye Shama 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 Nabwiye wahejeje ego tugiye kuvana mu muntu waheje kumesa za mutu nene wameshe canke winize washize mu mazi gusa wakora tutembega Just nabihejeje wameshe canke winize gusa washize mu mazi yana namiswe nanoza nivyo ahasa nakorofye ahasa nakorofye ko ndakubaza ukirabisha hejuru turi koropesho uheze wakora kambaye sikende ngoga kuja basi mama raba ndikuri ndiko ndacererwa wambwiye ndozi ivyo navyogeje no gukoropa nakorofye mu gatondo reka ndiko ndacererwa guciyerwa ndavyumva mugabo no ngaho tuzi gusigagirisha ngende siganda bikora je yendi nga zani koropesho uhakoropa sinivyumvikana nimba hakorofye hasubiremwo mama basiraho masa ariko hasa neza aha hasa neza gutuma hasa neza woshuzana ngaha masaje ntibindaba jemva kubona inzu isukuye neza zani koropesho usubire kuhakoropa mama oyamukuri mama mbabarira mama ndukuri aho wavugiye ntuhejeje mama mbabarira ngende ndukuri ni opportunité ndose n'ibindi bizoza zani koropesho ko nta mezi ugenda uhejeje kuhakoropa mama basimbabarira basi uno musi honyene uno musi rero ntuhakurya zani koropesho ukorope hanyuma uce ufata inzira ugende ushaka kumangana nawe gumana
genda ningo ihute ntusange bugaye kurazi ko bakorera ku masaha sheri nibaza ko twabandanye kuko urabona yuko ari ihute ari wava sheri Kadako karatabaza. Mishu. Ni sawa? Ni sawa? Misi myinshi Mishu. Wari wampeza ngene naenda kukumbuka. Sha nawe kweli mbona usa neza fresheri None. Nzi uko amahero ubu nsigaye ndayafise. Sha wabaye boss ready kweli Imana igira neza. Sha vraiment ndabikesha wewe. Wibutse ubuzima naciyemo. Kuva kera je nawe turi abana. Ndandaza amakara ngirira. Kweli bijya nyene dutegerezwa kubicamo Mishu. Bitegerezwa kutwigisha hama tukaronka ingufu zo gushobora gukora kugira ngo tubivemo ubuzima nka burya tubuvemo nivyo vyiza cyane nta muntu atera imbere atigeze guca mu bibazo atigeze guca mu buzima bubi gusa nyene ndaryohewe mbona inzu yawe nisa neza ni ibintu ni sawa urabona ni karogweri ni sawa kweli kandi ni etaje mishureka nayiravye munsi hajya hera sha bayeho neza kweli Zese ndabikesha wowe vraiment hambereye umukunzi mwiza umugenzi mwiza Oya nyene rega Mishu ntuzi ko twowe twari abagenzi abakunzi nategerezwa kukuba hafi kugira ndakwereka ukungene dushobora kubaho kuri iyi si nta muntu ashobora gutera imbere wenyene twese tugendera ku mpanuro baduhaye kandi umuntu aguhanuye neza urabibona kandi biragira ico bikunguye nibyo byiza kandi je nanje ndashimira Imana vraiment yagukuye muri burya buzima urabona ko tarubayeho neza burya buzima nyene kweri twese twarabuciyemo nawe najuranyibuka ariko ifoko twabanye hafi mu bikomeye nukuri ndabishimira Imana Imana ihabwa icubahiro cyane yaraguteturuye vraiment nivyo vyiza cyane Imana nimuteturuzi kabisa usa neza ubunya urabona namukapa ubuzima mbaye mwarabwifuza ego kweli none ndabazimani Mishu je kweli merci beaucoup mugabo urabizi ko mfise akazi kenshi ngiye kukajisha urabizi ko bajya abakozi banje ari ngora kenda atakintu nakemwe oya shushu nukuri nzompa hanyuma nta kibazo nzoza nje kukutembera gusa nari ndahaciye ndaho kungena umeze nahinda nagukumbura bizi ko haheze iminsi nibaza yuko tuzovugana ibindi nzoza ntora umwanya tuvugane nanje urabizi ko mwina misi akanya kariko karangwa ariko nzofatira umwanya kandi guherekeza nkwegezaho yego merci beaucoup bye
yego nari nje kudepoza muri meme fashion karahari nizo mpano zanje mfise impano yo gushona no kuzandambika abantu niyumviye yuko noza kudepoza iwawe hama tugakorana kugira ngo depoze wisunzike ara bedof jewe mfise impano yo gushona kwambika abantu rero nifuje yuko noza nkadepoza iwanyu jewe niko ndatanga ubuzi ndagira pedof harabayibonye kandi abafise impano nk'izo ziwabo bose sinoce ndabaha akazi nabuja suri gato uwo mwana arashoboye vrema ku bintu byo kubarira kwandika abantu niyo mpano yiwe arayifise vrema arashoboye kamuhe none jewe ukeshi twarakuranye kuva tukiri bato nta kazi ndiko ndatanga iyo mfise akazi ndandika pedofe kandi ubu ubona ko ndi muhira sindiko ndakora ibyo nategerezwa gukora umuntu aca kreye utundi tuntu nimukreye ubuzi ni buriko buraboneka nimuraye mukreye ibindi nta kazi kahari nagere nzomuhamagara kabonetse ubu nta kahari amabajya nabo bababwiye aho ndi genda bababwiye ko nuko kahari genda babereka aho kahari kisa nta kundi nyina akaba mutuma tuzomutumako sawa bite wewe acabaho uratangaye mama ndatangaye kubona nari nibagiye mbabarira nari ndakwise nari nibagiye kuri nyavyara nakomeye ni sawa amajambo yose nariye mama ni sawa karibu waretse yuko ntakiriho ndagarutse kandi kimwe cyo nokubwira nje kukwihorera ibyo wakoze byose ntiwibaze ngo narabyibagiye ndaje uje kunyihora jewe uri umwana muto nawe uri umwana muto cyane sawa ntukace nawe tugombe tuje muri competition uzotsinda ubundi azohebera ubundi nakubwiye ko uri umwana muto nakubwiye ko uri umwana muto cyo nakubwira cyo vuba n'irya entreprise yawe irasambuka ngeye ndetse nje no kwicara urazi entreprise yanje abayihiga ingene bangabe kizobira shensi zogaruka no ngaho wamuhindira mbacishaka ikikuzanye n'ugende mujemba ngo tuhige jewe Mishu apenga Mishu aguma nkurikirana uribuka ko Mishu ngaya nkororeye ingira byibuka ubu rero Mishu yaje ashaka kunkurikira ngaha asanze ngaha arantuka abantu barashengerera aransunagura ngaha nta kintu kibe Mishu atankoreye Mishu ndamwisabye Mishu yatabiyimvura irikirago burya Mishu ndandenga naje kwibarabara ndazi ko je Mishu twahiguwe kandi je Mishu ndamwisabye kandi we n'umwishira Mishu mushire kure rakumareka kuri se mushire kure
ni uri kurabituma ibi byose angendera kwenda yewe umuriza sheri wanje rero Mishi yamwe ngaha yavuye ngaho nyene reka ikibazo ciwe tugiye kukiga kizohera tekana genda umwihanize sinkeneye gusubira kumubona ngaha no mu buzima bwanjye sinkeneye gusubira kumubona icyo ngiye kugikorera ko izogena neza sawa yambwiye ngo tugiye guhiga ijya mwana nani tuzohiga Hola. Mish, karibu. Hisi myinshi. Ni sawa? Sawa nawe. Waje kundamusa wali wapepsi. Nasha umwanya ni hata wabichi wa niruka ndiko mpangana na wa mugore n'ibiti. Shawe ntuguma hamwe ni hatari. Nasha nenda gutere story. Nje kugutora umperekeze. Ngiye rero. Wa mugore memisha nabonye agakobwa kaje kumusaba intuzenyakazi mwirya entreprise yiyo. Ewe. Aramusaba aramwima rero ndiko ndataha numvise umuhungu bari kumwe ariko aravuga ukuntu ashoboye genda ibintu by'ubuza ashoboye je nabonye no mwikoreshereza ngira byomfashe yuko meme no mushira hasi no muhombesha niruye ha boko yaje hewe zakora ibishaka byose no kujya mugore wakupakiye hasi ashobora chance aho numere nikoze rero oyayesha urumva maze sanze ndiko nditegura aje yari hantu ngomba kugira naco reka ngende uza kuza kumbwira amakuru y'ibintu byagenze sawa amakuru misha ntwaye kwezi noyigumiza ngo vrema kanepfa na mandera allo wowe yagufiga waje sanga muri ikintu tuvugana cihuta unyaruke wangutse kuko ndiko ndagenda okay sawa sana ukoresha umwanya kweli kopo tuze neza je nimujisho nyene ndikomereye mayo makuru rero urumva ndagufitiye bishasha umugenzi wanje Mishu avuye ngaha baje kwa makuru bashasha bazi ko ngiye nzanda kubwira ko vyifashe urumva agiye kuraba keke umukobwa yabonye agenda gusaba akazi kwa nzeye kwa meme fashion rirashaka yuko agenda cyangwa amutware keke amutware meme kugira ngo bizomugore nawe urumva bishire hasi urumva keke ntaje gukorera kwa meme acaje kwa bakorane na Mishu uko nyene urumva avinga nyene urumva Mishu agiye kurondera keke sawa ahubwo rero nyaragasabura ikintu ukora mwanya muto cyane nyene batwagenda guha makuru aho ni fresh hinge nkwerekereye ahubwo reka nje ndamufona ubunyene meme sibyo ubunyene ahubwo sawa ndagiye sawa ahubwo ngomba ndamutange urabona ubunyene ngomba ndamutange atarashikaye kugira ngo aca sange yamaze kumuhamagara su wekomeye rero iyo nkuru wagira umbwire Wenda wenda kugira ibintu byinshi ariko sisorora nzosorora ngo sisorora ukwiye kuntwara mu kabaro kanyicarika n'ibindi nzogukorera reka dupange programme
iyi weekend uzompamagare vers midi 13h manzo honyora abantu nayo n'amaguru ndakubwiye honyora uzana ukuguruka honyora je ntavye amaguru navyo bon umva nkubwire rero urabona mishu iyo mishu ramutse wanita cyanyene kanone bakumenya gute uragenda guha amakuru ugenda uzi ko ari umwana w'umugabo wanje umva ndaguha amakuru reka ararondera keke ngo bakorane agomba muha akazi keke akorana na mishu kiki akorana na mishu keke ngo bashaka gukora iki mishu ashaka akazi keke mishu ashaka kunterana imbere mishu nofuma nemera je ngahomba mishu je ashaka kunterana imbere je nibiki mishu anterana imbere jewe dafa passage ngaho kumbe ngo je nango tuge dupinge ndofuma nemera mpombe mishu nazo nterana imbere asha nawe curaba mwana wanita je nkiriho curaba rero ko pinge yaravye ko tuzopinga je nawe curaba rero ko cubigenza sawa kandi merci beaucoup amurondera sawa rero ndigiriye ico nico cyari kizanye gusa ntuzovuge ngo ndabateranye oya ntabyo kuduteranya ujya mugandazi ko je atazonterana imbere je nkiriho fuma nemera mpombe kandi sinzona homba ujya n'umwana muto cyane n'abatarujya je n'abatari bajya je ndahangana nawe jewe bajya bana baranzi bo bariko barakinisha mugabo kanzokwereka Thank you.